Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕппӕтнацион мысӕн акци. Уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон у хайад райсын. Хъӕуы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Сӕ пълӕнтты тыххӕй радзырдтой Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады. Дзауы районы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы арӕзт цӕуы сывӕллӕтты лагерь. 13 азы рацыд 2008 азы хӕстӕй. Уыцы уӕззау бонтӕ мысдзысты республикӕйы. Уагъд ӕрцӕудзӕн мысӕн акци. Йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй уыцы уӕззау цаутӕ рох макуы уой. Фыццӕгӕм августӕй ӕстӕм августмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад уадзы иумиаг национ акци. Акци уагъд цӕуы 2007 азы хӕсты цаутыл 13 азы кӕй сыххӕст, уый нысанӕн. Мадзалы хайад райсынмӕ хуынд цӕуынц республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕй, хӕсты цауты фӕдыл видеоинформаци кӕмӕ ис, уыдон иууылдӕр. Приняли участие вот в этом сборе документов. Пусть это будет минутная какая-то информация о том, что было вот в эти дни с 1 по 8. Я очень хочу, чтобы показали нам фотографию, к примеру, дедушки, который воевал, именно воевал в нашу войну. Мы рассмотрим ни один кадр, ни одно слово, ни одно обращение, ни одно посвящение нами не будет проигнорировано. Я хочу, чтобы это было основой большого документального обвинения, обвинения фашизма. Мы не говорим грузинского народа, мы говорим фашизм. И пусть поймут те, кого это касается. Акцийы фӕдыл информаци ӕрбахӕссӕн ис куыд культурӕйы министрадмӕ, афтӕ массон информациты фӕрӕзтӕм, кӕннод та ӕрбарвитын культурӕйы министрады электрон адресмӕ. Уымӕй дарддӕр ма дыккаг ӕмӕ ӕхсӕзӕм августмӕ уагъд цӕудзӕн ноджыдӕр иу акци «Я к вам травою прорасту», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хӕсты рӕстӕджы не хсӕны чи фӕхъуыд, ӕппӕт уыдон ном мысыны оххыл. Мы сейчас заказываем значки, где будет кусочек природы нашей. Это большое дерево с могучими корнями. Я к вам травою прорасту. Это говорит каждый погибший за эту землю. Я к вам травою прорасту, это говорит каждый миротворец. И мы должны знать, что эти ребята, вы все не допустили претворения, реализации операции «Чистое поле». И с первого по седьмое я хочу, чтобы каждый, кто разделяет вот эту память с нами, он был с этим значком. Мы будем раздавать. Акцитӕ уагъд цӕуынц фыццаг хатт ӕмӕ сӕ нысан у уыцы тугхъулон бонтӕ зӕрдыл дарын ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 2011 азы раздӕры туристон базӕйы бындурыл Дзауы районы Бзиугомы арӕзт ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты лагерь. Объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Уым уыдзӕн ӕппӕт уавӕрты дӕр сывӕллӕттӕн баулӕфыны тыххӕй. Арӕзтад ныридӕгӕн райдыдта. Дзауы районы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Мзиугомы ӕрывнӕлдтой сывӕллӕттӕн сӕрдыгон лагеры арӕзтадмӕ. Ацы егъау арӕзтады заказгӕнӕг у арӕзтады министрад, кусгӕ та дзы кӕны бынӕттон фирмӕ Бадо. Ныридӕгӕн кусджытӕ бындур ӕрӕвӕрдтой ӕртӕ корпусӕн ӕмӕ азы кӕронмӕ фондз корпусы дӕр хъуамӕ фӕуой агъуысты бын. Также выкопали котлован под четвертый корпус. Думаем, что все пять корпусов мы в этом году сделаем под крышу. Первый корпус уже сделан, вот идет засыпка грунта. После этого начнется кладка стен и перекрытие будем бетонировать. Второй корпус тоже подходит к завершению, я имею в виду, фундаментной части. Понедельник будут заливать уже, 2-3 дня уже будет готово под засыпку грунта. Объекты егъау кӕй уый тыххӕй дзы кусы фондз бригадӕ. Лагерь арӕзт цӕуы нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ. Рӕстӕг ӕрвитынӕн дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Улӕфӕн корпустӕй дарддӕр ма дзы уыдзӕн административон бӕстыхай, спортивон фӕзуӕттӕ, хӕрзарӕзт алфӕмблатӕ. Три бригады у нас. На подходе четвертая бригада к пятому корпусу. И планируем еще административное здание начать в этом году. Это внизу. Она будет трехэтажная, побольше во много раз. После этого будет планировка территории. Здесь беседки, я вам как сказал, зона отдыха. Сывӕллӕттӕн сӕрдыгон лагеры арӕзтады бынат ӕвзӕрст хуымӕтӕджы не рцыд. Советон дуджы дзы уыд туристон базӕ ӕмӕ йӕм улӕфынмӕ цыдысты ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы алы къуымтӕй. Мифарӕзтадӕн фыццӕгӕм азы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы ӕнӕхъӕнӕй ныпырх ӕмӕ нал куыста. Фӕстӕдӕр та дзы уыд Хъахъхъӕнынады министрады танчы батальон. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕрцы ныр ацы бынаты сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуы лагерь. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Мадзӕлттӕ исынц, цӕмӕй республикӕйы дарддӕр ма парахат уа хонис. Районты уагъд цӕуы рейдтӕ. Цӕрджытимӕ аразынц фембӕлдтытӕ, ӕмбарын сын кӕнынц, цахӕм профилактикон мадзӕлттӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной, уыдӕттӕ. Абон Дзауы районы хъӕутыл азылдысты Хъемултайы хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг, фадыгон инспектортӕ ӕмӕ ветеринартӕ. Профилактикон куыст бакодтой цӕрджытимӕ. Хонис ис Цхинвалы ӕмӕ Ленингоры районты. Дзауы районы дзы иу цау дӕр бӕрӕг нӕма ис. Цӕрджыты фӕдзӕхсынц, цӕмӕй сӕ хуыты ӕддӕмӕ ма уадзой ӕмӕ сӕ цы бынӕтты дарынц, уыдон та дарой сыгъдӕг уавӕрты. Подворно обход саразӕм цал ис гыццылтӕ, стыртӕ, значит, он мӕнӕ ис ахӕм графотӕ, аргӕвстой дивизион аргӕвстой, ӕвдӕттӕ сӕ ӕгтыхӕй фыссӕм мах. Хуыты дарӕн бынӕттӕ хъуамӕ цӕуой дезинфекцигонд. Хуыты хицӕуттӕ сӕ къух ӕрфыссынц, кӕй хӕс кӕндзысты ветеринарты амындтытӕ. Ветеринарон домӕнтӕ чи халы, уыдонмӕ ист цӕудзӕн административон санкцитӕ. Фӕстӕ бадти разилдзысты мӕнӕ Петрос дӕр мӕ ном ис мӕ уый фӕстӕ разилдзысты уколтӕ сын сараздзысты ӕмӕ сӕ бынӕттӕ чи сты хуытӕ кӕвӕмбоч хуыдӕттӕ уыдон та дезинфекци скӕндзысты цӕмӕй низ ма рбахауа ардӕм низ ма рбассо ардӕм уый тыххӕй сырд фӕлӕууын хъӕуы. Африкӕйаг чума цы районты фӕзынд, уым фӕндӕгтыл ӕвӕрд ӕрцыд дисбарьертӕ. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад фӕдзӕхсы автотранспортон фӕрӕзты хицӕутты, цӕмӕй-иу дисбарьерты цур сӕ машинӕты тагъдад фӕкъаддӕр кӕной ӕмӕ сӕ автотранспортон фӕрӕзтӕ дезинфекцигонд цӕуой. Черкъоты Регина, Гӕбӕраты Вадим, информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы дарддӕр дӕр куыст цӕуы нуазыны доны проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Бирӕ хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй. Куыст ма цӕуы фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл дӕр. Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Уазӕгты Мевлуд нын радзырдта ацы азы нывӕзтыты фӕдыл. Ныридӕгӕн районы тыхтӕй бирӕ хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты донӕй, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ ацы фарст кӕронмӕ скъуыддзаггонд нӕма ӕрцыд. Бирӕ хъӕуты цӕрджытӕ бахатыдысты районы къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной. Уыдон нымӕцы арӕнгӕрон хъӕу Икъорта дӕр. Мевлуд куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыддӕр парламент бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕсса ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцӕуой, афтӕ ӕвӕстиатӕй равналдзысты кусынмӕ. Августы хъуамӕ бавналӕм ӕмӕ сӕ хъуамӕ байдайӕм аразын. Дамбалетӕ фарон сарӕзтам, куыддӕрты-куыддӕрты ма мӕм ноджы уым ис иу хай Техты хъӕуы, кӕцытӕ хъаст кӕнынц мӕ уыдонӕн дӕр. Почти сын нӕ арӕзт у, афтӕ. Мӕ фӕвӕдзысты ӕви дӕр августы мӕй сын хъуамӕ фӕуа. Ис сын ладжистауы мидӕг, хъуамӕ сын саразӕм, ныббур кӕнӕм, хъуамӕ хъуамӕ саразӕм уыцы дон дӕр. Ис нын ноджы планировани Андисы, Андиссеры дон. Ис нын Додоты хъуамӕ саразӕм дон. Ноджы нӕм ис Руставы дӕр хъуамӕ саразӕм. Хистӕрмӕ вӕмбӕлон сенадӕм цӕуынц мӕнӕ дон, дон. Зары, Руставы, Додоты хуызагъдтон. Икъортӕн хъуамӕ саразӕм 2 километрмӕ ӕрдӕг, уый дӕр нӕ поправкӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, куыддӕр нӕ фӕрӕзтӕ радтой сӕ фӕрӕзтӕ районӕн, афтӕ нӕ сараздзысты смета, мӕ байдаудзыстӕм аразын 2 километрмӕ ӕрдӕг уый. Дон именно икъортӕн уымӕн ӕмӕ сӕ дон цӕуы гуырдзиӕгты территорийӕ раздӕр арӕзт уыдис, мӕ доны хӕтӕлтӕ сты мӕ территорийы сӕ куыд фӕнды, афтӕ сых кӕнынц, бакӕнынц мӕ сӕ. Мӕ решение рахаста мӕ район, цӕмӕй йӕ саразӕм мӕ уыдонӕй ма уый. Уазӕгты Мевлуд ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй хъыгагӕн фӕстаг рӕстӕджы цы къӕвдатӕ уыд, уыдон бафхӕрдтой фӕндӕгтӕ ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Тбеты фӕндагыл кусынц, Тбеты фӕндаг фӕстӕ хиздзысты Рустаумӕ. Рустау фӕстӕ нын ис Залдай, Залдай цы фарон бакуыстам, фӕлӕ ма нын ис фарон цы загътам, и фӕндаг ма сын хъуамӕ адзӕбӕх кӕнӕм, хъуамӕ бакусӕм. Стӕй нын ис ноджы Присы. Фӕндаг запланированный. Къостайыхъӕуы ис спортивон зал, фӕлӕ ис мӕгуырау уавӕры, нӕй дзы спортӕй архайыны фадӕттӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты районы къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй сын рахицӕн кӕной арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ аразгӕ та скӕндзысты сӕхӕдӕг. Залы тыххӕй уыдис, сельсовет уыдис ам хистӕримӕ, администрацийы сӕрдаримӕ. Уайд кодтой бӕстӕ программӕмӕ бахастой. Ну, цъус нын лӕвар ис уый дӕр, фӕлӕ Иры Мӕцыкъомӕ бакусой сӕхи хъӕуы цӕрджытӕ. Ис сӕм электрик, кӕцы мӕнмӕ дӕр уыдис, ӕрбахаста. Цыдӕриддӕр сӕ хъӕуы, иууылдӕр розетка, ӕндӕрӕй иууылдӕр лампочкӕ хъуамӕ иууылдӕр цӕуой ног арӕзт. Отопление сын сараздзыстӕм, мидӕгӕй сын ӕй сцалцӕг кӕндзыстӕм. Сӕрдӕй ма баззад мӕйы бӕрц ӕмӕ цалынмӕ ахуыры аз не рбаввахс, уӕдмӕ бабӕрӕг кӕндзысты районы ахуыргӕнӕн уагдӕттӕ ӕмӕ дзы цы хъӕндзинӕдтӕ ис, уыдон та иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет ӕрӕвналдзӕн Знауыры районы Мугуты хъӕмӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ уый ӕрцӕудзӕн асфальтгонд. Нырма уал цалцӕг кӕнынц Аунеу Урсдурмӕ фӕндаг. Цыбыр рӕстӕгмӕ асфальтгонд ӕрцӕудзӕн Знауыры районы Мугуты хъӕумӕ фӕндаг. Фӕндаджы ацы хай уыд ӕвзӕр уавӕры. Цӕрджытӕ арӕх хатыдысты Знауыры районы администрацимӕ, цӕмӕй фӕндаг хӕрзарӕзт ӕрцӕуа. Ивгъуыд аз районы администрацийы арвыста кусджыты, фӕлӕ сын куыстытӕ кӕронмӕ бакӕнын нӕ бантыст. Фӕстӕдӕр президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ объект лӕвӕрд ӕрцыд фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитетмӕ. Было дано задание президента в кратчайшие сроки завершить работы в направлении селения Мугут. Седьмой день работаем. Работы завершены на 60%. Проектмӕ гӕсгӕ фӕндаг ӕрцӕудзӕн асфальтгонд подрядчик у паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. Арӕзтады фыццаг хай у фӕндаг асфальт кӕнынмӕ бацӕттӕ кӕнын, ӕввахс рӕстӕджы ӕрывналдзысты куыстытӕм. Думаем, что до конца месяца подготовительные работы будут завершены и приступим к асфальтировке. Асфальтировка там, ну, примерно дня 4 нам тоже понадобится, и эти работы будут завершены, ну, как максимум в первой декаде августа месяца. Гуыззыдтаты Эдуард йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, афтӕмӕй комитет йӕ хъус дары фӕндӕгты уавӕрмӕ ӕмӕ ныртӕккӕ фӕндагаразджытӕ рӕвдз кусынц Знауыры районы Аунеу Урсдуры фӕндагыл. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.